Cyfnewid, adeilad o'r 19fed ganrif sy'n arwain y ffordd y maes technoleg yr 11fed ganrif ar 20. Pam? Wel, mae'n cael ei rysogi yn gyfan gwbl gan ddŵr y môr. Wedi leoli ar lannau'r Menai, mae'n anodd credu falle fod y dŵr yma sy'n llifo i fai Caernarfon yn ddigon cynnes gan ei fod ar gyfertaledd rhyw 15 gradd Celsius yn disgyn wedyn i 8 gradd yn ystod y gaeaf. Ond diolch i dechnoleg sy'n cael ei adnabod fel cyfnewid gwres, y dŵr yma sy'n cynhesu'r plasti enfawr. Mae'r dŵr cynnes o'r Menai yn pwmpio ochr wrth ochr a glycol, rhywbeth tebyg i antifreeze, sy'n achosi'r dŵr i anweddu. Mae'r nwyon cynnes wedyn yn symud i'r cywasgwr ac ar ôl dod trwy ail pwmp cyfnewid gwres, mae'r hylif yn gynnes. A dyma ble mae'r biben sy'n cynnwys dŵr y môr yn dod i'r lan. Yn ymestyn 50 metr allan i'r Menai cyn gwneud ei ffordd wedyn lan yr holl bibellau i'r stafell boiler. Mae yna tipyn o beips yn y stafell hyn. Beth yn gwmws mae'r rhai hyn yn neud sy'n dod mewn i'r adeilad? Yndi, mae'r lle yn fatha spaghetti junction o beips. Mae gennym ni 2 bipan sy'n mynd i lawr at y Menai, llawn o glycol fatha antifreeze car. Yn dod i fewn tymheredd o 7 i 80 digri a da ni'n mynd trwy'r heat pump a wedyn mae'n mynd yn ôl i'r Menai yn rhyw 6 digri. Ie, a chi teimlo fe, mae'n bibell nôr. Mae o'n nôr. A faint o ddŵr wedyn sy'n dod mewn? O gwmpas 3 galwyn yr eiliad y beth felly, dibynnu faint o'r pwmpiau. Mae yna 4 pwmp a dibynnu faint o heini sydd yn mynd ymlaen. Dibynnu faint o bobl sy'n... Dibynnu faint o bobl sy'n cael showers i fyny grisiau neu faint mae'r bobl yn y tŷ fawr isio gwres. Mae'r hylif wedyn yn gwneud ei ffordd i'r peiriant cyfnewid gwres, sef yr ail gam yn y broses, cyn symud ymlaen i'r trydydd cam, sef yr un olaf. A dyma fo'r step dwytha, dyma'r 4 pwmp sy'n tynnu y gwres allan o'r 4 heat pump. Ac y wahanol i fel dath y dŵr mewn, chi'n teimlo'r... Da chi'n teimlo'r gwres, mae o'n gynnes, yndi, fel oedd. Oedd yn cynnes os chi'n Mae o'n, yndi. Ti a faint o dymerydd yno? 54, 55, o beth felly, a fel da chi'n gweld mae un yn cychwyn ar y funud, so mae pwmp... Mae rhywun wedi tynnu dŵr o'n tanciau ni a mae o'n pwmpio 11 litr yr eiliad rownd ar y funud. A'r holl peth mae'n mynd ymlaen ac off fel mae'r demand trwy'r dydd a nos. Dyma'r cynllun mwyaf o'i fath yn y Deyrnas Unedig, ac mae'n dangos bod modd cynhesu adeilad heb orfod defnyddio nwy neu olew. Felly, Wyn, mae'r ymddiriedolaeth wedi buddsoddi tipyn o arian yn y cynllun yma. Yndi, mae wedi costio o gwmpas y 600,000 o bunna o bres, a da ni gobeithio safio 30 i 40 o filoedd mae o'n yn y hir dymor yn werth i wneud. Ond, oherwydd fod rhaid defnyddio trydain i ddechrau'r peiriant, nid yw'r broses yn hollol wyrdd ar hyn o bryd. Mae gennym ni solar panelling sy'n medru powrio rhywfaint o'r trydan da ni'n ddefnyddio ar y safle. Mae o bob uned o trydan da ni'n rhoi i fewn, da ni'n cael rhywbeth fatha 3 uned yn ôl, ond mae gennym ni hydros sydd yn eryri, sydd yn wedyn dros Cymru i gyd, man da ni'n mwy carbon neutral felly ynde. Felly, mewn ffordd, y plas wedi mynd o fod yn un o'r plastau mwyaf sy'n llygru fwyaf un o'r rai fwyaf gwyrdd sydd gyda chi? Wel, da ni'n gobeithio felly, mae'n dipyn gwell wan a oedd o 5 mlynedd yn ôl. Pan da chi'n meddwl yn ôl, oedd y meddiant yn defnyddio 70, 80 o filoedd o bunna o olew bob. Da ni'n defnyddio rhywbeth fatha 500 litr o olew yr wsnos, a da ni wedi mynd hwnna ddim olew o gwbl wan. Mae'r carbon footprint wedi torri lawr dipyn felly. Mae'r plasti hyn yn amlwg wedi gweld newidiadau ers y 19fed ganrif, ac mae'r newid yma yn flaenllaw unwaith yn rhagor.